Jangan lupa masa masuk kerja ya. Nasep lut hun mangngilh ken maw. Hello, apa khabar, nama saya Pu Khual. Hello, dam maw, kei Pu Khual hi ngei. Ya, khabar baik, nama saya Pu Khual. He, dam hi ngei, kei ka min Pu Khual hi. Nang bang gam pan hong pai na hia? Awak datang dari negeri mana? Kei Kawlgam pan hong pai hing. Saya datang dari negeri Myanmar. Passport na nei hia? Kamu adakah pasport? He, passport nei mah i ngei. Ya, saya ada pasport. Na nasepna koi tak a hia? Kamu kerja di mana? Ka nasepna Kota Raya hi. Saya kerja di Kota Raya. Hoih ei leh tun pai thei ta cei. Baik, kamu boleh pergi sekarang. Lungdam ei sia. Terima kasih, Tuan. Kawan sudah makan kah? An ne khin maw lawm? Ya, saya sudah makan. He, ken an ne khin. Sekarang pukul berapa? Tun nai bangzah hi ta a leh? Sekarang pukul 1 petang. Tun nitak nai 1 hi ta ei. Makan satu kali bayar berapa? Khatvei an nek bangzah bei a hia? Satu kali makan bayar 10 RM10. Khatvei an nek pek 10. A lem 10 bei. Mahal sangat. Tam man tak ei. Ya, lain kali tak mau beli lagi di sini. Hi ven, nidangte hih lai-ah lei nawn lo ding. Boleh awak tolong saya? Nong huh thei dia lawm? Ya, saya boleh tolong, apa mahu? Huh thei mah ning ei, bang kisam? Hari ini awak ada senang kah? Nang tuni na man dia lawm? Tak senang hari ini, saya sangat sibuk. Man lo, tuni kei buai lua ing ei. Di mana hospital? Zatopi koi tak a hia? Dekat di sini saja. Hih lai mah hi pah ei. Terima kasih. Lungdam ei leh. Selamat jalan. Na pai nuam o le. Itu meja lap lah. Tua sabuai nul siang o. Jangan hisap rokok. Za tep kei o. Jangan makan sirih dalam kedai. Sai sungah kunza ne kei o. Jangan selalu pergi tandas. Ekbuk pai pahpah kei o. Jangan cakap masa kerja. Nasep laitak paupau kei o. Mula kerja tepat kerja. Hun mantakin na sem o. Besok jangan lambat bangun ya. Zingteh tho hak kei in maw. Awak dari mana? Saya dari Malaysia. Nang koi pan hong pai? Kei Malaysia pan. Saya dari Myanmar. Kei Kawlgam pan hong pai hing. Saya gembira berjumpa awak. Nang tawh i kimuh khak lungdam ing ei. Sama-sama. Kei zong lungdam. Sekarang awak pergi mana? Tun nang kua pai ding na hia? Saya pergi KLCC. Kei KLCC pai ding. Awak ada di mana? Nang koi-ah om na hia? Saya ada di sini. Kei hih lai-ah om ing. Itu